Welsh Lesson 30C, Beginner-1 Sylfaenol, Taith Gwion, Pennod 1 ar 15. Bod hyn fynydd gyntaf, nid oedden yn cael fy nisgwyl I osod y byrddau, fe oedd hyn wedi ei gwblhau gyda gwilym ar eraill. Ond pan oedd y bwyty yn cael ei agor ym hanner dydd, fe oedden yn cael fy nisgwyl I gymryd yr achebion oddi wrth y cwsmeriaid, a gyntaf cwsmeriaid I gyrraedd oedd cwbl yn ei 50au, oedden nhw'n yn ystod I lar ger y ffenestr. Beth y byddech chi'n eisiau I yfed, meddai fi i'r cwbl, mi fyddwn yn eisiau gwydr o dŵr mwynol, meddai y dyn, mi fyddwn yn eisiau gwydr o dŵr rhyw oer, meddai y fenyw. Yn sicr, fe fies yn dweud, dyma'ch diwyslenni, diolch yn fawr. Wedi hyn, ar ôl o 85 munud, fe fies yn dychwelyd gyda'r dŵr. A ydych chi'n barod I roi eich archebion, fe fies yn dweud, ydym fe oedden nhw'n ateb. Beth y byddai, madam, yn eisiau, fe fies yn gofyn, mi fyddwn yn eisiau y cig iar, prostwyd gyda llysiau gymysg, meddai y fenyw, a beth am y pwdyn, fe fies yn gofyn, mi fyddwn yn eisiau y hufen iar, mefysen, fe fi y fenyw yn dweud. A beth am syr, fe fies yn gofyn, mi fyddwn yn eisiau y cig iddion chrostwyd gyda thatws chrostwyd a llysiau gymysg, meddai y dyn. A beth am y pwdyn, fe fies yn gofyn, mi fyddwn yn eisiau y hufen iar mefysen hefyd, fe fi y dyn yn dweud. Yn sicr, fe fies yn dweud yn cymryd y diwyslenni wrthyn nhw. Diolch yn fawr, fe fiant nhw'n dweud.